בעזר השם ב' דף י'. מיר הייבן אן דף ט' עמוד ב', 15 שורות פון אונטן אבל מטהו מחלון לחלון וכו'. מיר האבן געלערנט נעכטן בהרחבה אז בית שמאי און בית הלל דינגען זיך צו מען מעג מטלטל זיין א סולם משובך לשובך, און די גמרא האט מסביר געווען אז זייער מחלוקת איז געווען לגבי מראית עין, אז בית שמאי האט חושש געווען פאר מראית עין און בית הלל האט נישט חושש געווען פאר מראית עין. יעצט אבער די גמרא הייבט אן א לאנגע סוגיא, וואס די הנחה פון די גמרא איז געווען אז בית הלל איז מודה אז ס'דא א פראבלעם פון מראית עין, און די סיבה פארוואס בית הלל איז מתיר איז נישט ווייל ס'איז נישט דא קיין פראבלעם, נאר הגם אז ס'דא א בעיה פון מראית עין, אף על פי כן, ווייל ס'דא א צורך אויף שמחת יום טוב ער זאל גיין נעמען גוזלות ער זאל האבן וואס צו עסן אויף יום טוב, האט בית הלל מיקל געווען. קומט אויס אז כדי אז מ'זאל קענען האבן שמחת יום טוב איז בית הלל מיקל אין איסורים דרבנן. ס'איז נאר א מראית עין איז א איסור דרבנן, און בית הלל זאגט מען קען מיקל זיין אין מראית עין לצורך שמחת יום טוב. דאס איז געווען די הנחה פון די הוה אמינא פון די גמרא. איז די גמרא זאגט אלמא גבי שמחת יום טוב בית שמאי לחומרא אז מען קען נישט עובר זיין אויף מראית עין און בית הלל לקולא, ורמינהו כ'וועל דיר פרעגן א קשיא. השוחט חייב עוף ביום טוב, מיר האבן געלערנט אין די ערשטע משנה, בית שמאי אומרים יחבור בדקר ויכסה, ובית הלל אומרים לא ישחוט אלא אם כן היה לו עוף מוכן מבעוד יום. איז אונז האבן געהאט די גמרא אין דף ז, אז די גמרא מסביר אז זיי דינגען זיך צו מ'מעג גיין שעכטן לכתחילה אדער נישט, און די גמרא דארט מסביר געווען אז די משנה רעדט זיך נישט באופן וואס איז דא א איסור דאורייתא, נאר ס'איז עפר תיחוח וואס איז נישט דא קיין חפירה מדאורייתא, לשון רש"י אין אונזער סוגיא איז אז החפור ועומד, מדרבנן איז דא א פראבלעם, מפני יהושע האט מסביר געווען אנהויב דף ח' עמוד א', אז ס'איז טאקע אינה מתקיימת אויב וועט ער גראבן א לאך דארטן, ס'איז סיי ווי סיי חפור ועומד, אבער מדרבנן איז דא א פראבלעם. איז בית שמאי זאגט אז די אז די הלכה איז אז מען מעג, ער איז מיקל, און בית הלל זאגט אז מען טאר נישט. איז די די גמרא האט פארשטאנען אז וואס איז די מחלוקת דא, ס'איז דא דארטן א איסור דרבנן פון חפירה, און בית שמאי זאגט אז מען דארף נישט חושש זיין, ווייל ס'איז דא דא א ענין פון שמחת יום טוב, און בית הלל זאגט אז מען דארף יא חושש זיין, און מיר זאגן נישט אז מען איז מיקל וויבאלד כדי אז ער זאל קענען האבן א שמחת יום טוב, כדי ער זאל קענען שעכטן א עוף דארטן און קענען מכסה זיין. איז לכאורה דאס א סתירה. בית שמאי און בית הלל, ס'איז סיי בדעת בית שמאי און סיי בדעת בית הלל, אויב מ'וועט האבן א ענין פון שמחת יום טוב, און לעומת זה אויף די אנדערע זייט האבן מיר א איסור דרבנן, ווער האלט אז מ'איז מיקל צוליב דעם און ווער האלט אז נישט? אמר רבי יוחנן מוחלפת השיטה, אסאך מאל טרעפן מיר אין ש"ס אז רבי יוחנן זאגט מוחלפת השיטה, ס'איז א מימרא פון רבי יוחנן, מיר האבן געהאט אין דף ג עמוד א' אז רבי יוחנן זאגט מוחלפת השיטה, איז דא אויך רבי יוחנן זאגט מוחלפת, רש"י זאגט אז כאן הוחלפה שיטתן, דאס מיינט לגבי די ענין פון די עופות פון די סולם, וצריך להפוך דבריהם. זאגט די גמרא ממאי, ווער זאגט דיר וואס איז בכלל די סתירה אז מ'האט צוליב דעם געמוזט איבערדרייען? אפשר איז בכלל נישט דא קיין סתירה, ווייל דילמא עד כאן לא קאמרי בית שמאי התם, נאר אין אונזער משנה זענען זיי מתיר, אלא היכא דאיכא דקר נעוץ, דאס מיינט אז די גמרא זאגט אז ס'קען זיין די משנה רעדט באופן וואס איז דקר נעוץ, איז אפילו קיין איסור דרבנן נישט דא, אבל היכא דליכא דקר נעוץ, דעמאלטס האבן זיי און ס'איז דא א איסור דרבנן וועלן בית שמאי מודה זיין אז מ'קען נישט מיקל זיין משום שמחת יום טוב. איז די אמת איז אז די גמרא אין דף ח', דף ז עמוד ב', דף ח' עמוד א', האט איינגעזעצט די משנה סיי לגבי אז ס'איז עפר תיחוח און סיי בדקר נעוץ. אבער אויב מ'קוקט גוט, די גמרא האט בפירוש נישט גערעדט בדעת בית שמאי, בעיקר האט די גמרא גערעדט ווען בית הלל איז מודה, אז בית הלל איז מודה אז אויב ס'איז נישט דא קיין שום פראבלעם, אז אויב מ'האט שוין גע'שחט'ן און ס'איז דא דקר נעוץ און ס'איז דא עפר תיחוח איז בסדר. נאר איצטערט די גמרא זאגט בדעת בית שמאי ווען בית שמאי זאגט אז לכתחילה מעג מען עס גיין טון, איז אין די הוה אמינא דא האט מען געטראכט אז בית שמאי איז נאר מתיר ווען ס'איז דא עפר תיחוח אבער לאו דווקא אז ס'איז דא א דקר נעוץ, און די סיבה וואס בית שמאי איז מיקל אין אונזער משנה אין דף ב' איז וויבאלד לצורך שמחת יום טוב קען מען אפילו ס'איז דא א איסור דרבנן, ענטפערט די גמרא ניין, די משנה וואס בית שמאי איז מיקל דארטן איז נאר באופן וואס איז סיי דקר נעוץ און סיי עפר תיחוח, און ס'איז נישט דא קיין שום פראבלעם בכלל, אפילו קיין איסור דרבנן נישט, און דאס איז די סיבה וואס בית שמאי איז מיקל, אבער ווען ס'וואלט געווען א אמת'ע איסור דרבנן וואלט בית שמאי נישט מיקל געווען. איז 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 דאס איז בדעת בית שמאי, אז קען זיין בית שמאי טאקע איז בדרך כלל מחמיר, אזוי האט מען געטראפן דא לגבי דעם סולם. יעצט זאגט די גמרא בדעת בית הלל ואי נמי, איז דער אי נמי נישט אזוי ווי נארמאל אז ס'איז נאך א תשובה, נאר ס'קומט זאגן און בית הלל, קען מען זאגן פארקערט, עד כאן לא קאמרי בית הלל הכא, נאר ביי סולם האט ער געהאלטן אז ס'איז מותר, ווייל ער האט געהאלטן ביי סולם איז נישט דא קיין פראבלעם, אלא לשובכו מוכיח עליו. די אמת איז אז דא שטייט אזוי ווי מיר האבן געלערנט אין דף ט' עמוד א', נישט בית הלל איז מתיר ביי סולם, ווייל לצורך שמחת יום טוב איז ער מוותר אויף דעם איסור דרבנן, ניין, ער זאגט אז ס'איז נישט דא קיין פראבלעם לכתחילה, ער זאגט אז שובכו מוכיח עליו. מיר האבן געהאט נעכטן א אנדערע גירסא, אז וויבאלד אז ס'איז אין רשות היחיד, איז נישט דא קיין פראבלעם פון מראית עין, אבער כך או כך,. ס'איז נישט דא קיין פראבלעם פון מראית עין בכלל, אבער נישט אז ער איז מוותר אויף עפעס. אבל התם לא. וואס איז די טייטש פון די ווערטער אבל התם לא? ס'מיינט צו זאגן אבער אין די ערשטע משנה אין דף ב', קען זיין די סיבה וואס בית הלל אסר'ט לכתחילה טאר מען נישט גיין שעכטן, איז נישט וויבאלד אז ס'איז נישט דא קיין פראבלעם, נאר דארטן זעט ער אז ס'איז דא א בעיה, איז דאס זאגט רש"י, זיי זענען גוזר משום כתישה דילמא זימנא דבעי כתישה, דא איז די מקור, באמת מ'האט עס נישט געהאט בפירוש אין קיין אנדערע פלאץ נאר פון די רש"י, אז למעשה בית הלל האט גע'אסר'ט לכתחילה אין די משנה צו שעכטן, ווייל ער האט חושש געווען אפשר וועט זיין עפר וואס איז צוזאמען גענומען און מ'דארף עובר זיין אויף כתישה. אבער נישט דאס די עיקר נקודה פון די תשובה, בעצם וואס די גמרא האט דא געענטפערט איז, אז ווען בית שמאי איז מיקל, איז לאו דווקא בית שמאי מיקל ווייל ס'איז דא א בעיה, בית שמאי אין אונזער משנה אין דף ב' איז מיקל ווייל זיי האלטן אז ס'איז נישט דא קיין שום פראבלעם, זיי האלטן אז ס'איז נישט דא דא קיין איסור, און די זעלבע זאך דא, ווען בית הלל איז מיקל דא, איז ווייל ס'איז נישט דא קיין איסור פון מראית עין. איז נישט דא קיין ראיה ווער האט מיקל געווען מחמת שמחת יום טוב, ס'קען זיין ביידע פון זיי אבער קיין סתירה איז זיכער נישט דא, איז נישט דא קיין צורך פון מוחלפת השיטה. יעצט גייט די גמרא דורכגיין א גאנצע שקלא וטריא ביז די משנה אין דף י', וואס די גמרא פרובירט איינזעצן די מוחלפת השיטה וואס רבי יוחנן האט געזאגט, כלפי וועלכע סתירה איז דאס געזאגט געווארן. דאס הייסט אז כנראה איז געווען א מסורה אז רבי יוחנן האט געזאגט מוחלפת השיטה בקשר צו א סתירה אין דעם ענין. איז אין הכי נמי צווישן די משנה פון סולם און די משנה פון יחפור בדקר האבן מיר נישט געטראפן קיין סתירה, אבער מען קען טרעפן א סתירה צווישן אנדערע משניות און אלס דעם האט רבי יוחנן געדארפט זאגן מוחלפת השיטה. איז די גאנצע צייט די שקלא וטריא וועט א גאנצע צייט גיין א סתירה פון די ערשטע משנה פון דקר פון שחיטה לגבי כיסוי הדם און אנדערע משניות, און די סיבה פארוואס א גאנצע צייט גייט די שקלא וטריא גיין אזוי איז פשוט, ווייל בדרך כלל אלעמאל איז בית שמאי המחמיר ובית הלל המיקל, און אזוי וועט זיין אין אלע אנדערע משניות דא אין די פרק. נאר אין די ערשטע משנה איז בית שמאי המיקל און בית הלל המחמיר, איז יעדע סתירה וואס די גמרא גייט דא ברענגען איז פון דף ב' צו אלע אנדערע משניות וואס מ'האט געטראפן פארקערט. איז די גמרא מסביר, אלא אי קשיא הא קשיא, מיר האבן געלערנט אין די קומענדיגע משנה, דאס איז דף י', איז מ'וועט שוין איצטער מסביר זיין גוט די משנה, שפעטער וועט מען עס לערנען בקצרה, מיר האבן געלערנט אזוי, בית שמאי אומרים לא ייטול אדם לא ייטול, מען טאר נישט נעמען יונים פון א שובך אלא אם כן נענע מבעוד יום, אז פאר יום טוב האט מען עס צוגעגרייט על ידי המשקלתו, מען דארף עס אנכאפן מיט די האנט, ובית הלל אומרים עומד ואומר זה וזה אני נוטל, מען דארף נישט מאכן קיין הכנה מיטן האנט, מען קען עס זאגן בדיבור בעלמא. דאס איז די גאנצע משנה ככתבה וכלשונה, איז די ביאור פון דעם איז באמת דארף מען מער ארום רעדן, אז בעצם בעלי חיים וואס זענען נישט עומד לאכילה איז מוקצה, למשל מיר האבן געהאט אין דף ב' א תרנגולת העומדת לגדל ביעים, איז דארטן באמת האבן מיר גערעדט אז נישט לכולי עלמא איז דאס מוקצה, די גמרא האט דן געווען אז ס'איז תלוי אין מחלוקת ר' שמעון ור' יהודה, און די גמרא האט געוואלט זאגן אז בית שמאי האלט נישט בכלל פון דעם ענין פון מוקצה, אבער תוס' אין דף ב' עמוד א' מערקט אן אז נישט אלעמאל איז דער איז בית שמאי וועט האלטן אז ס'איז נישט מוקצה און די זעלבע זאך ר' שמעון און תוס' וועגן די משנה אז דא זעען מיר אז יונים איז לכולי עלמא הייסט מוקצה יונים פון א שובך הייסט לכולי עלמא מוקצה תוס' דארטן זאגט אז ס'איז א מוקצה חמורה ווייל ס'איז בעלי חיים די מהרש"א און די מהר"ם אין דף ב' זענען מסביר אז ס'איז נישט יעדער בעלי חיים תרנגולת העומדת לגדל ביעים איז אויך בעלי חיים און ר' שמעון איז נישט מודה נאר יונים פון א שובך איז עקסטער מוקצה ווייל א מענטש וויל עס נישט צונעמען פון דארטן ווייל ס'וועט חרוב מאכן זיין שובך. ס'איז געבויט אויף א בעל המאור וואס זאגט עס בפירוש, און די גמרא באמת זעט אויס דא אנהייב די גמרא נאך די משנה אין דף י' אז מען רעדט דא וועגן די ערשטע בריכה, ס'רופט זיך אן בריכה ראשונה, ס'מיינט אז א יונים איז יעדע חודש געבוירן זיי א זכר מיט א נקבה, יעדע חודש א נייע זוג, איז די בריכה ראשונה דאס לאזט מען אלעמאל איבער ס'זאל זיין נאנט צו די מאמע, אויב מען נעמט עס צו קען עס חרוב מאכן די שובך. איז די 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 אימא וועט ווערן צובראכן פון דעם, בכל אופן איז א מענטש נעמט נישט צו א בריכה ראשונה ולכן איז דאס זיכער מוקצה, דאס איז קלאר אז די יוני שובך זענען מוקצה, בית שמאי ובית הלל דינגען זיך נאר אין וועלכע אופן זאל מען דאס מזמין זיין פאר יום טוב, איז בית הלל האט געהאלטן בפה אלעמאל דאס איז גענוג, מען זאגט איך וויל עסן פון דא, מיר האבן געהאט אין דף ב' עמוד ב', רבה זאגט אז מען זאגט מכאן אני אוכל, בפה איז גענוג, בית שמאי קומט מיט א חידוש, ער זאגט אז ניין. יוני שובך דארף מען דווקא אנכאפן מיט די האנט און עס מנענע זיין, נאר אזוי ווערט עס מוכן. וואס די גמרא ברענגט די סיבה דארטן, אז וויבאלד אז מ'רעדט טאקע וועגן דער זוג, האבן מיר, מיר זענען חושש אז ס'וועט קומען יום טוב וועט ער חוזר זיין, און ער וועט חס זיין, דאס הייסט ער וועט רחמנות האבן, ער וועט עס נישט וועלן נעמען. איז אויב ער וועט טאקע אזוי חס זיין אויף דעם, איז וועט אויסקומען א טלטול שלא לצורך, איז די ווערטער טלטול שלא לצורך ברענגט רש"י סיי אין דף י' עמוד א' די ערשטע רש"י, ער זאגט אז אשתכח דטלטלה בכדי אין די ערשטע רש"י דף י' עמוד א', רש"י ברענגט דאס נאכאמאל שפעטער. די צווייטע רש"י אין די גמרא נאך די משנה אין דף י' שטייט גזרינן, איז רש"י זאגט ס'וועט זיין א טלטול שלא לצורך, ס'הייסט אויב איינער וועט אינמיטן יום טוב אנכאפן און נאכדעם וועט ער זאגן ניין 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 ווייסטו וואס איך וויל נישט איך האב איך האב רחמנות אויף דעם וועט ער עס לאזן דארטן וועט אויסקומען אז ער האט מטלטל געווען שלא לצורך. די טייטש פון רש"י טלטול שלא לצורך איז דא א רעדע וועגן דעם צו רש"י מיינט עס וועט אויסקומען מוקצה צו רש"י מיינט אז ס'וועט זיין א טירחה. רש"י אנהייב אין די ערשטע רש"י דף י' עמוד א' זאגט רש"י דארטן אז ס'איז כיוון דמימליך בטלה לה הזמנה למפרע, עפעס א חידוש ווען א מענטש עס ווערט נתברר שפעטער אז ער דארף עס נישט, איז אפילו ער האט עס מכין געווען פארדעם, איז אזוי ווי הכנה בטעות, אזוי דא א ר"ן, אבער בכל אופן לאמיר צוגיין צו די נקודה וואס מיר רעדן, בית שמאי זאגט איך האב מורא אז אויב דו וועסט עס נישט אנכאפן פארדעם, וועסטו צוקומען אז יום טוב אליינס וועסטו חוזר זיין אדער מאכן זיין אז דו ווילסט עס נישט, וועט אויסקומען א טלטול שלא לצורך, ולכן זאגט בית שמאי אז מען דארף עס אנכאפן פאר יום טוב, און אז דו כאפסט עס אן, איז דעמאלט וואלסטו שוין געדארפט רחמנות האבן, אויב האסט עס אנגעכאפט און האסט נישט רחמנות געהאט, איז האב איך שוין נישט מורא אז אין יום טוב אליינס וועט ער חוזר זיין. אזוי איז די שיטה פון בית שמאי. איצטער די גמרא ברענגט די גאנצע משנה די מחלוקת בית שמאי ובית הלל, וואס בית שמאי איז מחמיר לא יטול אלא אם כן יונע מבעוד יום, און בית הלל זאגט ניין. מען קען זאגן בפה עומד ועומד זה וזה, אני נוטל און ס'איז גענוג. איצטער וואס האט די גמרא פארשטאנען בשורש המחלוקת בית שמאי און בית הלל? ווייל בית הלל האט אויך געוואוסט אז ס'קען זיין אזא חשש אז ביום טוב וועט ער וועלן חוזר זיין, נאר בית הלל האט געטראכט, משום שמחת יום טוב בין איך נישט חושש, ווייל ס'איז דא דא א ענין פון שמחת יום טוב און איך האב מורא אז ער וועט נישט האבן וואס צו עסן, זאג איך בסדר, דו קענסט מזמין זיין בפה אויך. אלמא פרעגט די גמרא גבי שמחת יום טוב בית שמאי לחומרא בית הלל לקולא. און דאס איז די קשיא פון די גמרא, און פריער האט מען געזאגט פארקערט, איז איז ורמינהו, דאס הייסט אז די גמרא פירט אויס, ורמינהו אז אין די ערשטע משנה האט מען געלערנט השוחט חייב אויך ביום טוב, און מיר האבן דן געווען אז עס שטייט דא מ'דארף זאגן וכו', אז בית שמאי זאגט אז מען קען שעכטן לכתחילה, הגם אז ס'איז דא דא א ענין פון חפירה מדרבנן, און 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 בית שמאי איז מיקל משום שמחת יום טוב און בית הלל נישט, איז אז אפשר אויף די סתירה האט די גמרא געזאגט, האט רבי יוחנן געזאגט מוחלפת השיטה, אמר רבי יוחנן מוחלפת השיטה, זאגט די גמרא ודילמא לא היא, עד כאן נמי בית שמאי, אלא היכא דאיכא דקר נעוץ, איז דא די תשובה די זעלבע, און א גאנצע צייט אין די שקלא וטריא פון די גמרא, איז ווען די גמרא וועט מסביר זיין בית שמאי, וועט די תשובה זיין א גאנצע צייט די זעלבע זאך, נאר בדעת בית הלל וועט זיך די תשובות האלטן אין איין בייטן. דאס מיינט אז א גאנצע צייט ווען מיר וועלן מסביר זיין פארוואס בית שמאי איז מיקל איין מאל, זאגן מיר אין דף ב' איז ער מיקל, אין דף ב' רעדט זיך באופן וואס עס איז נישטא קיין איסור דרבנן בכלל, ווייל ס'איז געווען א דקר נעוץ, און אלע אנדערע משניות איז בית שמאי מחמיר, ווייל אין אלע אנדערע משניות איז יא דא א פראבלעם פון א איסור דרבנן. נאר אלעמאל בית הלל דארף מען מער מסביר זיין, ווייל בית הלל דארף מען וויסן אויב טאקע ס'רעדט זיך דקר נעוץ אין די משנה אין דף ב', און פארוואס האט בית הלל מחמיר געווען, כנראה ווייל ער איז זייער שטארק מחמיר, און ער לאזט נישט קיין שום קולא משום שמחת יום טוב, דארף מען מסביר זיין יעדע משנה פארוואס בית הלל האט מיקל געווען, און און ס'איז נישט דא קיין פראבלעם. איז דא זאגט די גמרא, לאמיר אויספירן, מיר גייען אריבער דף י' עמוד א', די גמרא האלט זיך בדעת בית שמאי, זאגט די גמרא אז בית שמאי איז נאר מיקל אין דף ב', וויבאלד ס'איז דא א דקר נעוץ איז נישט דא קיין איסור דרבנן אבער היכא דליכא דקר נעוץ לא, היכא דליכא דקר נעוץ מיינט וואו ס'וועט זיין א איסור דרבנן, ס'מיינט יעדע אופן וואס ס'איז דא עפעס א איסור דרבנן איז בית שמאי באמת נישט מיקל. יעצט זאגט די גמרא ובדעת בית הלל אי נמי עד כאן לקמיה בית הלל הכא אלא כיוון דמוקצה הוא איז בעומד ועומד זה וזה אני נוטל סגי. די גמרא מסביר ביי די משנה וואס מ'דארף צוגרייטן די עופות, זאגן איז גענוג, בית הלל האט נישט חושש געווען אז באמת וועט צוקומען א מציאות וואס ער וועט חוזר זיין שפעטער, דאס מיינט אז בית הלל איז נישט מיקל ווייל ער האלט אז משום שמחת יום טוב בין איך מיקל און הגם עס איז דא א חשש ארט מיר נישט, נאר בית הלל האט באמת געהאלטן אז עס איז נישט דא קיין חשש, האט ער געהאלטן אז מיט בפה קען מען מאכן אויס מוקצה, אבל התם, ר' מאיר זאגט אין אונזער משנה פון דף ב', לא נישט, און דארט האבן מיר שוין גערעדט אז בית הלל האלט אז ס'איז דא א חשש גזירה משום כתישה. און די גמרא פרובירט א אנדערע סתירה אלא אי קשיא הא קשיא. די משנה שפעטער אין דף י"א בית שמאי אומרים אין נוטלין את העלי לקצב עליו בשר, רש"י זאגט אז די עלי איז דף עב וכבד וכותשין בו חיטין, מען נוצט דאס כדי אז מען זאל מאכן כתישה פון חיטין, תרגז ותיתני איז דאס איז אז מען צוטיילט די חיטה צו אפאר חלקים צו דריי צו פיר, בכל אופן דער עלי איז א כלי של מלאכתו לאיסור. שיטת בית שמאי איז אז א כלי של מלאכתו לאיסור איז אסור לטלטל אפילו לצורך גופו, ס'מיינט אפילו אויב איך וויל נוצן די עלי אויף א זאך וואס איז מותר ביום טוב טאר מען עס נישט נוצן. דאס מיינען זיי צו זאגן אין נוטלין את העלי אפילו אויב דו ווילסט עס נוצן לקצב עליו בשר ווייל דאס איז א זאך וואס איז זיכער מותר, שניידן פלייש ביום טוב, אבער ס'איז א כלי של מלאכתו לאיסור דאס מוקצה לגמרי. ובית הלל מתירין. איז די גמרא האט פארשטאנען די הוה אמינא פארוואס איז בית הלל מתיר, אבער בית הלל האט געהאלטן אין הכי נמי אז ס'איז מוקצה און מ'טאר עס נישט מטלטל משום שמחת יום טוב, צו שניידן פלייש מעג מען, אלמא גבי שמחת יום טוב בית שמאי לחומרא בית הלל לקולא, ורמינהו השוחט חייב עוף בית שמאי וכו', אמר רבי יוחנן מוחלפת השיטה. איז אפשר דאס מוחלפת? זאגט די גמרא ממאי דילמא לא, עד כאן לא קיימי בית שמאי התם אלא היכא דליכא נעוץ, אבל היכא דליכא דקר נעוץ לא. איז די צווייטע חלק דארף מען מסביר זיין אי נמי ומדעת בית הלל, זאגט די גמרא ניין, עד כאן לא קיימי בית הלל הכא אלא דאיכא תורת כלי עליו, אבל התם לא. זאגט יעצט די גמרא, ס'איז זייער פשוט פארוואס בית הלל איז מיקל דארטן, נישט ווייל משום שמחת יום טוב קען מען מוותר זיין אויף מוקצה, נאר ער האלט אז דאס איז באמת די הלכה, אז א כלי שמלאכתו לאיסטוונית איז מותר לצורך גופו ומקומו. דאס מיינט ער צו זאגן איכא תורת כלי עליו, ס'איז נישט קיין מוקצה אזוי ווי א אבן וואס איז נישט וואס איז אזא שטארקע מוקצה וואס מ'טאר עס נישט מטלטל זיין אויף קיין שום זאך, דא רעדט מען דאך באופן וואס האט א תורת כלי עליו, אלא מאי פארוואס איז דאס מוקצה ווייל ס'איז מלאכתו לאיסור, נו א כלי שמלאכתו לאיסור איז מותר לצורך גופו, לצורך גופו מיינט א שימוש של היתר, און אזוי ווערט טאקע גע'פסק'נט די הלכה לגבי שבת לגבי יום טוב, איז זייער פשוט פארוואס בית הלל איז דארט מיקל, און באמת איז בית הלל נישט מיקל משום שמחת יום טוב, אלא אי קשיא הא קשיא. נאך אויך אין דף י"א טרעפט מען א מחלוקת בית שמאי אומרים אין נותנין את האור לפני הדורסן ולא יגביהנו אלא אם כן יש עליו כזית בשר ובית הלל מתיר. איז ערשטע זאך מען רעדט וועגן צוויי זאכן דארטן, ערשטנס אז מען קען אויסשפרייטן די פעל כדי מענטשן זאלן טרעטן אויף דעם, און נאך א זאך, ויגביהנו מיינט אז ווען א מענטש האט געמאכט הפשט און ס'איז אראפגעפאלן די האר, זאגט בית שמאי ס'איז מוקצה מען טאר עס בכלל נישט מטלטל זיין, נאר אויב ס'האט א כזית בשר איז אטו די כזית בשר קען מען עס מטלטל זיין. בית הלל איז מתיר ביידע זאכן, סיי צו לייגן די האר לפני הדורסן און סיי עס אויפהייבן. איז מער מסביר זיין כלפי וואס רעדט מען דארט די איסור, איז אזוי, צו דורס זיין האר און טרעטן אויף דעם בדווקא ביז ס'ווערט הארט אז מ'זאל עס קענען נוצן, דאס איז עיבוד עורות א מלאכה דאורייתא פון מעבד. דא רעדט מען נישט וועגן דעם, נאר מ'רעדט מ'וויל עס אויסשפרייטן כדי אז מענטשן וואס זיי גייען תוך כדי הליכתם זאלן טרעטן אויף דעם. איז אויסשפרייטן אין א פלאץ וואס מענטשן דרייען זיך, דאס איז אסור מדרבנן, שטייט אין מאירי פני יהושע ווייל ס'איז נראה כמעבד, ס'איז דומה לזה. איז צוליב דעם האט בית שמאי גע'אסר'ט צו אויפהייבן די צווייטע זאך להגביה. איז דאס איז סתם אזוי אויף מוקצה ווייל ס'האט נישט קיין שימוש מ'קען גארנישט טון מיט דעם, האט בית שמאי געזאגט אז מ'טאר עס נישט בכלל אויפהייבן. איז צו בית הלל איז מתיר אין ביידע זאכן, האט די גמרא פארשטאנען פארוואס איז בית הלל מתיר, משום שמחת יום טוב האט מען געזאגט אז מ'מעג טון די ביידע זאכן, וועלכע שמחת יום טוב? די בית הלל האט פארשטאנען אויב מ'וועט אים נישט לאזן אויסשפרייטן די האר לפני הדורסן, אדער מ'וועט אים זאגן אז ער קען נישט אויפהייבן די האר, וועט דאך די האר נפשט ווערן לגמרי, וועט א מענטש נישט קומען און שעכטן לכתחילה. אזא ווארט שטייט דא אין רש"י. האט בית הלל געזאגט, נו, איך וויל דאך אז ער זאל האבן וואס עסן אויף יום טוב, איז מיר מוזן מוותר זיין און זאגן אז ער מעג עובר זיין אויף די איסורים דרבנן. נו, אלמא גבי שמחת יום טוב בית שמאי לחומרא בית הלל לקולא, ורמינהו השוחט חייב עוף ביום טוב וכו', אמר ר' יוחנן מוחלפת השיטה, און מען דארף עס איבערדרייען, א גאנצע צייט לויט רש"י מיינט מוחלפת השיטה די צווייטע. בדרך אגב, תוס' לערנט אז א גאנצע צייט מוחלפת השיטה מיינט די ערשטע, יחפור בדקר ויכסה, אזוי איז דא א תוס' אין ט' עמוד ב', א לאנגע תוס', אבער על כל פנים איז ווייטער די זעלבע סתירה, און רבי יוחנן זאגט מוחלפת, און די גמרא זאגט ממאי דילמא לא היא, איז אין בית שמאי איז די גאנצע צייט די זעלבע, עד כאן לא קיימי בית שמאי התם אלא היכא דאיכא דקר נעוץ, אבל היכא דליכא דקר נעוץ לא. ולכן אין די משנה אין דף ב' איז נישט דא קיין שום איסור דרבנן, מעג מען, אבער אלע די אופנים איז דאך יא דא א איסור דרבנן. אי נמי, איז צו וואס דארף מען מסביר זיין בדעת בית הלל? עד כאן לא קיימי בית הלל הכא, אלא דחזי למיזגא עילויה, אבל התם לא. דא זאגט בית הלל אזא ווארט. אין אמאליגע צייטן פלעגן זיי זיצן אויף דער ערד, און מ'האט אויסגעלייגט אזא האר, און דאס איז געווען אזוי ווי די בענקל, כדי מ'זאל נישט דארפן זיצן אויף פשוטע עפר, האט מען געזעצן אויף דעם. טענה'ט בית הלל, ווען איינער שפרייט דאס אויס, זעט דאס בכלל נישט אויס כמעבד, ס'זעט אויס אז מ'גייט צו אז מ'זאל זיך דא אוועקזעצן דא. איז חכמים האבן נישט געמאכט קיין חילוק צו מ'לייגט עס אוועק אין סתם א פלאץ, צו מ'לייגט עס אוועק אין א מקום דריסה, בית הלל האלט אז ס'זעט נישט אויס כמעבד, בית הלל האלט אז ס'איז נישט קיין פראבלעם. און די זעלבע זאך לגבי אויפהייבן, ווייל עס איז ראוי אז מ'זאל זיצן אויף דעם, חזי למיזגא עילויה, האלט בית הלל אז ס'איז נישט מוקצה אפילו אין עליו כזית בשר. איז כאמור, די גאנצע סוגיא גייט על דרך צו מסביר זיין אז אלע אופנים פון די משניות וואס בית הלל איז מתיר איז נישט מחמת שמחת יום טוב נאר ער האלט אז ס'איז נישט דא דא קיין פראבלעם. אלא אי קשיא הא קשיא. בית שמאי אומרים, נאך א משנה האבן מיר געלערנט דא, דף י"א, אין מסלקין את התריסין ביום טוב ובית הלל מתירין אף להחזיר. וואס רעדט זיך דארטן? זיי פלעגן האבן אזעלכע קליינע בודקעס וואס איז געווען אינדרויסן, ס'איז געווען אזוי ווי א קלייט, ס'איז די מענטש פלעגט אריינגיין אין די בודקע און פארקויפן זאכן. איז ווען ביינאכט ווען ס'איז פארשפארט איז דאס דא א גרויסע שטיקל האלץ אזוי ווי א דיק פון האלץ וואס דאס איז דאס איז דאס איז פארמאכט דאס כדי אז מען זאל נישט קענען נעמען די זאכן פון אינעווייניג אדער וואס. און אינדערפרי דאס הייסט ווען מען פארקויפט נעמט מען אראפ דעם דף און מען לייגט עס אוועק אז ס'זאל ווערן אזוי ווי א טיש און מען לייגט אוועק אויף דעם די זאכן, רש"י זאגט תבלינים לייגט מען אויף דעם, פארקויפט עס לרבים. רש"י מערקט אן אז יום טוב מעג מען פארקויפן ביי א חנווני וואס ער גלייבט אים, אויב מען דערמאנט נישט קיין סכום מקח אז ער נעמט, און מען דערמאנט נישט קיין ענין פון מקח וממכר, נאך יום טוב קען ער אים צאלן. בכל אופן איז דא קען זיין א פראבלעם פון בונה, וויבאלד אז מען איז מפרק און טוט ביום טוב אליינס אז מען זאל עס לייגן און צונעמען סותר ובונה, איז די גמרא זאגט דארט ניין אז ס'איז נישט דא קיין אמת'ע פראבלעם פון בונה, ווייל ס'איז סיי ווי סיי מכוון מיט א ציור, ס'איז נישט דא קיין פראבלעם. בית שמאי אסר'ט אלס א גזירה אז מענטשן וועלן מפרק זיין אפילו אזעלכע סארטן וואס ס'איז יא דא א בעיה פון מלאכת בונה, האבן זיי גוזר געווען אטו מלאכת אטו אנדערע סארטן חנויות. איז בית הלל האט געזאגט אז מ'מעג, און בית הלל זאגט אז מ'מעג אפילו צוריק לייגן. איז בית הלל נישט חושש אלס די גזירה, אבער ס'איז דא דא נאך א נקודה, וואס כלפי די נייע נקודה וואס מ'האט נאכנישט אויסגערעדט, כלפי דעם גערעדט אונזער סוגיא. ס'איז דאך דא, בית הלל זאגט אז איך בין נישט חושש, און בית הלל זאגט איך מעג עס אפילו צוריק לייגן. איך מעג אפילו נאכן פארקויפן צוריק לייגן די דף. הגם אז ס'איז דא דא א טירחה, חוץ פון די ענין פון גזירה, ס'איז דא דא אויכעט א טירחה. האבן זיי געזאגט אז מען מעג, און די גמרא זאגט שפעטער, און רש"י ברענגט עס דא, התירו סופה משום תחילתה. הגם אז נאכדעם וואס מ'האט שוין פארקויפט איז נישט דא קיין ענין פון שמחת יום טוב, ווייל אלע האבן שוין וואס זיי דארפן, אבער אויב מ'וועט נישט לאזן דעם בעל החנות צוריק פארמאכן די קלייט, וועט ער זאגן, איך גיי גיין עפענען מיין קלייט און איך וועל עס נישט קענען שפעטער פארמאכן, איך וועל האבן א גרויסע הפסד. איז משום אז דער מענטש זאל וועלן פארקויפן ביום טוב, על כל פנים ער זאל וועלן געבן פאר מענטשן וואס זיי דארפן פאר די סעודה, האט מען געזאגט אז מ'איז מתיר אז מ'זאל אפילו קענען שפעטער צוריקלייגן די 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 דף, די גרויסע שטיקל האלץ, כדי אז מענטשן זאלן נישט נתבטל ווערן פון שמחת יום טוב. איז דאך די גמרא'ס קשיא, אלמא גבי שמחת יום טוב בית שמאי לחומרא, בית שמאי זאגט אז מ'טאר נישט ובית הלל לקולא, ורמינהו השוחט חייב אויך ביום טוב וכו'. איז דא די לעצטע סתירה וואס די גמרא ברענגט, איז די גמרא כאילו געענדיגט די אלע משניות, איז דא זעט אויס די סתירה, איז בשלמא בית שמאי אבית שמאי לא קשיא, אין הכי נמי, בית שמאי קען מען לערנען ווי פריער, התם דאיכא דקר נעוץ הכא ליכא דקר נעוץ. די אמת איז אז די ווערטער פון די גמרא דא איז במשהו אנדערש, התם דאיכא, הכא ליכא דקר נעוץ, פריער געשטאנען היכא דליכא דקר נעוץ לא, דאס מיינט אז ווען ס'וואלט נישט געווען אין דף ב' א דקר נעוץ וואלט בית שמאי נישט געלאזט, דא שטייט דא ביי די משנה פון תריסין איז נישט דא קיין דקר נעוץ, רש"י זאגט ס'מיינט נישט כפשוטו, ס'מיינט אז ס'נישט דא קיין טעם להיתר, ווייל בית שמאי האט געהאלטן אז יש בנין מכלים איז דא א מקום לגזירה, בית שמאי בקיצור האלט אז ס'איז דא א פראבלעם אין מחזיר זיין, ס'איז דא ס'קען צוברענגען אז מענטשן וועלן עובר זיין, דאס איז די חילוק, איז זייער פשוט פארוואס אין דף ב' זאגט בית שמאי אז מ'מעג, און ביי תריסין זאגט אז מ'טאר נישט, אלא בית הלל אבית הלל קשיא, פארוואס אז בית הלל אין די משנה האט גע'אסר'ט, האט די גמרא פארשטאנען אז דא וואלט בית שמאי וואלט בית הלל אויך געדארפט זאגן אז ס'איז אסור, מחמת די טירחה, און די גמרא האט פארשטאנען אז ס'איז נישט דא קיין סברה אז מ'זאל זאגן אז ס'איז נישט דא דא קיין פראבלעם, נאר ס'איז יא דא דא א פראבלעם, ס'איז דא דא א טירחה, יא גזירה, ס'איז וואו ווי וועט זיך בית הלל א עצה געבן מיט דעם טירחה? איז איז דא א קשיא, אמר רבי יוחנן מוחלפת השיטה, האט רבי יוחנן געזאגט אז דא מוחלפת השיטה, אז אז מ'דארף איבערדרייען, כדי אז ס'זאל נישט זיין קיין סתירה, וואס איז איבערדרייען איז ווי מ'האט געזאגט פריער, רש"י וועט זאגן אז מ'דרייט איבער די משנה פון תריסין, און בית הלל אסר'ט, און תוס' וועט זאגן אז מ'דרייט איבער די משנה פון דקר, ווייל דארט איז בית הלל דער וואס איז מתיר. דאס איז מחלוקת רש"י מיט תוס'. לפי רש"י מיט תוס' איז באמת דא האט זיך געענדיגט די גמרא. דא ענדיגט זיך די גמרא, רבי יוחנן האט עס געזאגט אויף דעם. און מ'זעט אז ס'איז נישט דא קיין רש"י נאכדעם. און תוס' זיכער רעדט נישט וועגן נאכדעם תוס', דער גאנצער תוס' רעדט אז דא ענדיגט זיך די גמרא, און תוס' איז דן וועלכע שיטה איז נתחבר געווארן וועלכע נישט, לפי דעם איז נוגע להלכה די אלע זאכן. אבער ס'דא דא א המשך וואס אין רמב"ן זאגט אז מ'דארף עס יא גורס זיין, אז די גמרא זאגט, ניין, בעצם אפילו דער סתירה קען מען ענטפערן, אז עד כאן לא קאמרי בית הלל הכא אלא משום דאין בנין בכלים ואין סתירה בכלים, אז בית הלל האט געזאגט אז ווייל ס'איז נישט דא קיין שום פראבלעם דארטן פון בנין וסתירה בכלים איז נישט דא קיין סיבה צו גוזר זיין, אבל התם לא. אזוי אזוי פירט אויס די גמרא, און לפי די גאנג איז כאילו די גמרא האט געהאלטן אז ס'איז נישט דא קיין פראבלעם פון טירחה נאר אלס גזירה, און בית הלל האלט אז ס'איז נישט דא קיין גזירה, ולכן דארטן איז ער מיקל, איז נישט דא קיין סתירה, איז אויב אזוי האט מען טאקע נישט געטראפן, לפי די גירסא האט מען נישט געטראפן לגבי וואס האט רבי יוחנן געמוזט זאגן מוחלפת השיטה. זאגט די משנה ווייטער, מיר האבן שוין געלערנט די משנה, בית שמאי אומרים לא ייטול, יוני שובך זאל מען נישט נעמען אלא אם כן נענע מבעוד יום, ובית הלל אומרים עומד ואומר זה וזה אני נוטל. דאס מיינט אז די הזמנה קען מען מאכן בפה, אמר רב חנן בר אמי מחלוקת רבי יוחי ראשונה, איז רש"י זאגט אז די מגדלי יונים די דרך איז אז די ערשטע זוג וואס די עלטערן מאכן מען לאזט עס דארטן איבער א גאנצע יאר להיות צוות לאמו זי זאל קענען זיין נאנט צו די מאמע, און איצט לגבי דער בריכה ראשונה איז זיכער אז ס'איז מוקצה, אבער בית שמאי סברי גזזינן דילמא אתי להמלכה, בית שמאי האלט אז סתם מזמין זיין בפה האב איך מורא ס'וועט נישט העלפן, ווייל איך האב מורא אז ער וועט רחמנות האבן אויף דעם, איז האט מען שוין פריער גערעדט וועט ארויסגיין א פראבלעם, ובית הלל סברי לא גזזינן, אבל בבריכה שניה דברי הכל בעומד ועומד זה וזה אני נוטל סגיא, ווייל ס'איז נישט דא דא קיין פראבלעם. ס'הייסט אז מ'איז מזמין בפה איז אוודאי בית שמאי מודה אז ס'איז מותר, וואו ס'איז נישט דא קיין חשש להמלכה. זאגט די גמרא ווייטער, ובית הלל למה לי למימר זה וזה אני נוטל, לימא מכאן אני נוטל למחר. נאך א שאלה בדעת בית הלל, פארוואס איז דער נוסח מיט זה וזה אני נוטל, ס'איז נישט גענוג צו זאגן מכאן אני נוטל, ער דארף זאגן וועלכע, זאל ער צוגרייטן די גאנצע שובך און זאגן איך וועל נעמען פון דא. וכי תימא בית הלל לית להו ברירה, איז די גמרא מציע אפשר ווייל בית הלל האלט נישט פון ברירה, רש"י מסביר, רש"י מסביר אזוי, אויב ער וועט זאגן מכאן אני נוטל מיינט דאס אז ער איז מזמין די גאנצע שובך, איצט א מענטש איז נישט מזמין א גאנצע שובך ווייל ער דארף דאך נישט קיין גאנצע שובך, איז ער באמת ווען ער זאגט מכאן מיינט ער אפאר פון דא, די וואס איך וועל דארפן פון דא. איז אויב ער וועט נעמען שפעטער פון דא, איז אויב ער האלט פון ברירה ווערט נתברר אז דער האט ער מזמין געווען, אבער אפשר בית הלל האט נישט געהאלטן פון ברירה, האט ער געזאגט דו קענסט נישט זאגן מכאן אני נוטל, ווייל דו באמת ווילסט נישט מזמין זיין אלע, דו ווילסט דאך נאר מזמין זיין צוויי, און איך ווייס דאך נישט וועלכע צוויי, אפשר וועסטו נעמען אנדערע צוויי ווייל איך האלט נישט פון ברירה, אפשר פאר דעם איז בית הלל מצריך צו זאגן זה וזה, גייט די גמרא פרעגן א קשיא, מיר האבן געלערנט אין די משנה אין אהלות אז בית הלל האלט יא פון ברירה, והתנן, המת בבית ולו פתחים הרבה, אז ס'איז דא א מת א נפטר אין א שטוב, און ס'איז דא אסאך פתחים אין די שטוב, און מען גייט ארויס נעמען די מת פון איינע פון די טירן, כולם טמאים, כולם טמאים מיינט אז אלע כלים וואס ליגן אין די חלל אונטער די משקוף, וואס די משקוף אליינס האט אזא עובי טפח, איז אלע כלים דארטן זענען טמא, אפילו אויב די כלים זענען נישט אין די זעלבע אוהל המת, ווייל למשל ס'איז אונטער א משקוף וואס די טיר איז פארמאכט און די משקוף איז פון אינדרויסן, ס'איז נישט יעצט אין די אוהל המת, אף על פי כן איז די כלים טמא, איז די יסוד פון דעם איז הלכה למשה מסיני, אז כל טומאה, אויב די טומאה וועט ארויסגיין פון דארטן סופה לצאת, איז אלע כלים וואס זענען דארטן אונטער אזא פלאץ וואס איז סופה לצאת, ווערן שוין טמא יעצט. אבער דא ווערט נתוסף אז אפילו ווען איך האב אסאך טירן און מ'גייט נאר ארויס נעמען די מת פון איינע פון די טירן, איך ווייס נישט פון וועלכע, איז כולם טמאים. אויב אלע טירן זענען אין די זעלבע מצב, אדער פתוחים אדער סגורים, איז אלע טירן ווערן טמא, רש"י זאגט שגזרו חכמים טומאה על מקום שהוא דרך יציאת הטומאה שסופה לצאת דרך שם. פון לשון רש"י איז משמע די גאנצע זאך איז נאר א גזירת חכמים, אבער מען קען זען דא אין די זייט הגהות רבי בצלאל אראנזשבורג זאגט אז מען זאל קוקן אין רש"י שפעטער אז באמת איז דאס הלכה למשה מסיני, פאר דעם אסאך אחרונים זענען מסביר ווי מען האט געזאגט אז בשורש איז הלכה למשה מסיני ביי איין טיר, אבער דארט אז ווען אלע זענען פארמאכט און איך ווייס נישט פון וועלכע אז מען איז מטמא אלע כלים פון אלע טירן, דאס איז א גזירת חכמים. איז דאס איז א הקדמה פאר די ענין וואס איז אונז נוגע. די משנה דארטן איז ממשיך, נפתח אחד מהם, אויב איין טיר האט מען געעפנט איז נתברר געווארן אז פון דא גייט מען ארויס נעמען די מת, איז הוא טמא, דאס איז די כלים אונטער די טיר איז טמא, וכולם טהורים. איז רש"י מסביר אז אלע כלים וואס מען וועט יעצט ברענגען און עס לייגן אונטער די משקוף פון די אנדערע טירן וועלן זיין טהור, ווייל ס'איז ברור אז מען גייט נישט ארויס נעמען די מת פון דארטן, איז נישט ס'איז נישט געזאגט געווארן די דין אז סוף הטומאה לצאת משם. זייער פשוט. חישב להוציאו באחד מהם או בחלון שיש בו ארבעה על ארבעה, מיטן טראכטן אז ער וויל ארויסנעמען פון איינעם פון די טירן, אדער א חלון וואס איז ראוי אז מען זאל ארויסנעמען פון דארטן די מת איז גענוג גרויס, איז די הלכה איז, מצלת על כל הפתחים כולם, מען דארף נישט בפירוש עפענען א טיר, ס'איז גענוג מען זאל עפענען. איז איצטער קומט נאך א פרט, און די פרט איז די מחלוקת בית שמאי און בית הלל, וואס דאס איז אונז נוגע, בית שמאי אומרים והוא שחישב להוציאו עד שלא ימות המת, אז ס'ליגט אסאך אסאך כלים, איז בית שמאי זאגט מ'דארף טראכטן פאר די מת שטארבט, און דעמאלט די רגע וואס די מת איז געשטארבן איז שוין נתברר געווארן פון פארדעם, ווייל ער האט שוין געטראכט פון פארדעם, איז די כלים אונטער די אנדערע טירן זענען קיינמאל נישט נטמא געווארן. ובית הלל אומרים אף משימות המת, בית הלל האט געהאלטן אפילו נאכדעם ווען די מת איז געשטארבן און ס'איז שוין דא דארטן כלים אונטער אלע טירן, און ער האט געטראכט נאכדעם, אף על פי כן נאכדעם וואס ער האט געטראכט ווערט נתברר אז כאילו פון אנהייב איז שוין ווען די מת איז געשטארבן איז שוין געווען טאקע עומד לצאת פון די טיר, מען האט נאכנישט געוואוסט, אבער שפעטער ווען ער האט געטראכט איז נתברר געווארן, און די ברירה גייט צוריק למפרע אז די סעקונדע פון די מיתה איז שוין געווען עומד צו ארויסגיין פון די טיר, ולכן איז אלע כלים וואס זענען שוין געווען אונטער אלע אנדערע טירן איז טהור. האט די גמרא פארשטאנען אז דאס איז ממש די ענין פון דבירה, אז מ'רעדט דאך וועגן אזעלכע כלים וואס בית שמאי האט געהאלטן אז מ'קען נישט צוגיין מיט דעם, בית שמאי האט געהאלטן די סעקונדע וואס די מת איז געשטארבן איז שוין צו שפעט, דו קענסט נישט טראכטן נאכדעם, ווייל די מחשבה פון שפעטער וועט נישט קענען פועל זיין אויפן פריערדיגע מעשה פאר די מחשבה, איז כלים וואס זענען שוין געווען דארטן בשעת די מת איז געשטארבן איז צו שפעט, איז אלע כלים איז שוין געווארן טמא, חוץ אויב דו האסט געטראכט פארדעם. בית הלל האט געהאלטן פון ברירה האלט אז דו קענסט שפעטער מחליט זיין און דאס וועט פועל זיין אויף פריער אויך, איז א מפורש'ע ראיה בית הלל האלט פון ברירה, און עס איז א סתירה מיט וואס האט פריער געזאגט אז בית הלל האלט נישט פון ברירה כלפי אונזער משנה, ענטפערט די גמרא ניין, מחלוקת בית שמאי און בית הלל איז נישט געווען אין ברירה, הא איתמר עלה אמר רבה לטהר את הפסחים מכאן ולהבא, וכן אמר רבי יוסי לטהר את הפסחים מכאן ולהבא, מכאן ולהבא אין למפרע לא, וואס מיינט דאס? ניין, בית הלל האט נישט געהאלטן פון ברירה. און בית הלל איז נישט מטהר כלים וואס זענען געווען דארטן בשעת די מת, ווייל ס'איז שוין צו שפעט, די מת איז געשטארבן און ס'איז נאכנישט געווען קלאר, איז איז בית הלל זיך מודה צו בית שמאי. נאר דא רעדט מען כלים נאכדעם וואס ער האט געטראכט, און אף על פי כן איז דא א מחלוקת בית שמאי בית הלל, אנדערע מחלוקת. איז בית הלל האט געהאלטן אז כלים נאכדעם וואס ער האט געטראכט, האט געברענגט נייע כלים צו די אנדערע טיר, אוודאי דאס טאר דאס נישט, ס'איז שוין נתברר געווארן בפירוש, אן ברירה, ער האט שוין געטראכט אז ער וויל עס ארויסנעמען פון דא. בית שמאי געקומען מיט א נייע ווארט, בית שמאי האט געהאלטן אז מען דארף ירדה תורת טומאה לפסחים פאר זיין מחשבה, ווייל ער האט נאכנישט געטראכט, איז די מת איז דא, איז ער ארויסגעגאנגען תורת טומאה פאר די אלע פסחים, איז כדי אז ס'זאל נתברר ווערן אז נישט, דארף מען מאכן א מעשה, עפענען א טיר, אזוי האט בית שמאי געהאלטן, א נייע ווארט, איז איז פשט איז אז אז. ס'איז שוין, ס'איז שוין, ס'איז שוין געווארן אזא, אזוי ווי די אלעמאל די כללים אז טומאה גייט אראפ במעשה, אבער נאכדעם איז ס'קען נאר, נאכדעם וואס די טומאה איז שוין אראפגעגאנגען אפילו במחשבה, איז ס'קען נישט ווערן בטל על ידי המחשבה בלבד, נאר על ידי המעשה. איז דאס איז געווען די מחלוקת בית שמאי און בית הלל. רש"י רעדט דורך ווי אזוי מ'דארף טייטשן די פריערדיגע פרט אין די משנה, אז ס'שטייט דארט נפתח אחד מהן הוא טמא וכולן טהורין, איז פריער האט מען עס געטייטשט, און פארדעם האט מען גערעדט וועגן כישוף בכלל, אז ווען מ'עפנט איינע פון די טירן, הוא טמא וכולן טהורין, איז ביי נייע כלים איז זיכער לכולי עלמא אז אזוי האט מען פריער געזאגט אז ביי נייע כלים איז די הלכה איז אז ס'וועט ווערן טהור, ווייל דא רעדט מען דאך אז ער האט געטאן א מעשה בפועל, נאר רש"י איז דן לגבי די צוויי מהלכים וואס די גמרא זאגט דא, ס'איז די הוה אמינא מסקנא אז ס'קען זיין אז ביי אלטע כלים וועט עס אויך ווערן טהור לויט בית הלל. איז דארטן וואס עס שטייט נפתח אחד מהם הוא טמא וכולן טהורים און לויט בית הלל, לויט די הוה אמינא, איז אפילו ביי אלטע אלטע כלים וועלן ווערן טהור. שוין, זאגט די גמרא, בכל אופן, לאמיר צוריקגיין צו אונזער שקלא וטריא, די גמרא האט געברענגט א סתירה צו בית הלל האלט פון ברירה צו נישט, די מסקנא איז געווען בית הלל האלט נישט פון ברירה, און דאס קען זיין די פשט פארוואס ער זאגט מען דארף זאגן זה וזה אני נוטל, און מסכת צהלות שטימט אויך אז ער האלט בעצם נישט פון ברירה. רבא אמר לעולם למפרע. מען קען זאגן בית הלל האלט יא פון ברירה, אזוי ווי מען טייטשט די אנדערע פשט אין די משנה אין אהלות, און בית הלל האט געהאלטן אז כלים וואס איז שוין דארטן פון פריער, און הגם אז די מחשבה איז געקומען שפעטער, וועט מען למפרע די כלים ווערן טהור, האלט פון ברירה. איי פארוואס דארף מען זאגן זה וזה? והכא היינו טעמא דילמא מטלטל ושביק מטלטל ושביק, וקא מטלטל מידי דלא חזי ליה. רבא האט געטענה'ט אז פשוט פשט, אויב ער וועט נישט אויב ער וועט נישט זאגן זה וזה, ער האט נישט געטראכט וועלכע ער וויל, איז עס וועט קומען ביום טוב, אפילו ער האט געזאגט מכאן, עס וועט קומען ביום טוב וועט ער אנהייבן בודק זיין וועלכע ער וויל, ווען ער האט נאך נישט געטראכט וועלכע ער וויל, וועט ער די, נע, איך וויל נישט די, איך וויל די אנדערע, וועט ער מטלטל זיין אסאך פון די וואס ער האט נישט מזמין געווען. דאס הייסט ער איז די הזמנות צייט בכל אופן גייט נאר ארויף אויף צוויי, דאס איז בכל אופן נישט משנה צו מ'האלט פון ברירה צו נישט, שאלה איז נאר צו ער קען שפעטער מחליט זיין, די הזמנה איז נאר אויף דאס וואס ער גייט נוצן. די גוזלות וואס ער וועט נוצן אויף דעם איז חל געווען די הזמנה, און אויב ער האט שוין געטראכט וועלכע ער וויל, וועט ער דאך נאר נעמען די, אויב ער האט נישט געטראכט וועלכע, ער האט נאר געזאגט מכאן אני נוטל, וועט ער דארפן אנהייבן מטלטל זיין ביום טוב, און ער וועט נישט נעמען די ערשטע, ווייל ער וועט וועלן נעמען א גוטע, א שמן, דאס איז די סיבה ער דארף שוין מחליט זיין פון פארדעם און זאגן זה וזה. זאגט די גמרא, והא עמד ועומד ואומר זה וזה אני נוטל סגי, פרעגט די גמרא אויף רבא, ווי קענסטו זאגן אז דאס איז די סיבה צו זאגן זה וזה? אבער ער שטייט דאך פון דערווייטנס, און אויב וויבאלד ער שטייט פון דערווייטנס, ער וועט נישט העלפן זאגן זה וזה, על דרך חשש פון מטלטל ושביק, ער האט עס נישט אנגעכאפט אזוי ווי בית שמאי, בית שמאי האט געזאגט ער כאפט עס אן ער זעט שוין ביים עבר צו ס'איז א גוטע צו נישט, אבער בית הלל זאגט דאך אז ער שטייט פון ווייט, מיטן שטיין ווייט וועסטו אויפטון אז ער ווייסט שוין וועלכע איז די גוטע און וועלכע נישט, איז סיי ווי סיי קען ארויסגיין א פראבלעם. ענטפערט די גמרא, הני מילי בערב יום טוב, דאס מיינט אז דאס וואס איך זאג אים זה וזה אני נוטל, וויבאלד ס'איז ערב יום טוב, און ער ווייסט אז ער איז דאס מזמין פארדעם און אלע אנדערע איז מוקצה, איז אפילו אויב ס'וועט נישט ארויסגיין טאקע דער וואס ער האט געוואלט, ער האט געמיינט אז ס'איז מער שמן, למעשה איז דאס ווינציגער שמן, אבער מיט די עצם זאך אז מ'הייסט אים פאר יום טוב מזמין זיין בפה, און ער ווייסט אז ער דארף זאגן וועלכע, דאס איז שוין נקלט ביי אים אז איך האב נאר מזמין געווען די, איז הגם אז אפשר וועט זיין דא נישט פונקט ווי ער האט געוואלט, ער איז נישט חושש צו מוקצה. מיר גייען אריבער דף י' עמוד ב', אבל ביום טוב, אבער אויב איך וועל ער וואלט נישט געזאגט זה וזה פון פארדעם, דעמאלטס איז דא די חשש, דעמאלטס איז אוודאי אסור, דזימנין דמשתכחי שמנים כחושים, כחושים שמנים, והא קא מטלטל מידי דלא חזי ליה. די גמרא זאגט אי נמי, אדער קען מען זאגן א אנדערע ווארט, עס מיינט בדומה צו וואס מען האט יעצט געזאגט, זאגט רבא א אנדערע סיבה פארוואס מען קען נישט זאגן מכאן אני נוטל, פארוואס קען איך נישט זאגן מכאן? זאגט רבא, ווייל קען זיין זימנין דמשתכחי כולהו כחושים, ושביק להו ואתי לאנויי משמחת יום טוב. די צווייטע מהלך איז דאס נישט קיין פראבלעם פון מוקצה בכלל. דאס הייסט מיר גייען צוריק און מיר זאגן פארוואס האט בית הלל געזאגט אז מען דארף מזמין זיין כדי אז ס'זאל נישט זיין קיין פראבלעם פון מוקצה. לפי די לעצטע גאנג פון די גמרא איז זה וזה איז גענוג. איי פארוואס קען ער נישט זאגן מכאן? נישט ווייל אין הלכות מוקצה דארף מען זאגן זה וזה, נאר סתם אין הלכות שמחת יום טוב דארף מען זאגן זה וזה. נאר וואס וועט זיין ער האט זיך איינגערעדט אז אין די גאנצע איז זיכער דא גוטע שמנים וואס ער וויל נוצן. למעשה וועט ער זען אז ס'איז נאר דא כחושים מיט זאכן ס'איז נישט כדאי, כ'זאל זיך גיין מוטשען שחיטה מיט כיסים מיט אלעס לצורך א עוף כחוש און ער וועט אינגאנצן ווערן נמנע משמחת יום טוב. איז אז מ'הייסט אים שוין ער זאל צוגרייטן כדי אוועקצונעמען די פראבלעם פון מוקצה, נו זאג שוין באופן ער זאל עס גוט צוגרייטן כדי אז ער זאל נישט נמנע ווערן פון שמחת יום טוב בכלל. איך האב געזען גראדע נישט דא נאר אין דף ב' א סברא וואס ר' שלמה זלמן ברענגט ווען ער וויל מסביר זיין דעם ענין פון מוקצה, זאגט ער אז חכמים האבן געוואלט אז מען זאל מכין זיין עסן פאר יום טוב, ער רעדט דארטן אפילו אויב מען האלט נישט ווי רבה אז ס'איז א ענין דאורייתא, אבער אפילו מען האלט נאר פון די חכמים האבן די חכמים געוואלט, זיי זענען זיך מסתמך געווען אויף והכינו את אשר יביאו, כדי א מענטש זאל מזמין זאל ער זען צו ער האט צו ער האט נישט, און נישט ער זאל נמנע ווערן משמחת יום טוב. ער ברענגט דארטן אז דאס קען זיין א שורש פון איינע פון די אופנים פון מוקצה, ס'איז דא מוקצה פון טלטול וואס דאס איז א זיכער א אנדערע סיבה, אבער דער סארט מוקצה וואס מיר האבן גערעדט אין דף ב', דער ענין פון מוקצה אז מען טאר נישט עסן א זאך וואס איז נישט צוגעגרייט געווארן פארדעם, אפילו אויב ס'איז נישט מדאורייתא, אבער מדרבנן איז זיכער דא אזא סארט מוקצה. אין דף ב', אפילו אן רבה רעדט מען וועגן די סארט מוקצה. איז ער טייטשט אז דאס איז די ווארט, ווייל א מענטש וועט קומען, די חכמים האבן נישט געוואלט אז דער מענטש זאל זיך איינרעדן און האט וואס צו עסן, למעשה האט ער נישט. איך קלער אפשר אז פון די גמרא איז דא א שטארקע ראיה לזה, ווייל די גמרא רעדט וועגן מזמין זיין כדי אז ס'זאל נישט זיין מוקצה. און מיר זאגן, ווען דו ביסט מזמין אז ס'זאל נישט זיין קיין מוקצה, דארפסטו עס טון באופן עס זאל נישט זיין קיין קיין פראבלעם פון שמחת יום טוב, ווייל דאס איז גאר טאקע די סיבה פארוואס מען וויל זאל זיך צוגרייטן פון פאר יום טוב. לפי דעם ס'איז נישט קיין נייע פראבלעם, נאר דאס איז טאקע די שורש פארוואס חכמים ווילן אז עס זאל מזמין זיין פון פארדעם. זאגט די משנה, זימן שחורים ומצא לבנים. לבנים ומצא שחורים, מען רעדט דא וועגן יוני שובך וואס א מענטש האט צוגעגרייט פון פארדעם, ווי מיר האבן געהאט אין די פריערדיגע משנה, אבער ס'איז דא שווארצע מיט ווייסע, ער האט צוגעגרייט שווארצע, ס'איז נאר דארטן געווען שווארצע, און ער קומט צוריק יום טוב און ער האט געטראפן ווייסע, לבנים ומצא שחורים. ידוע אז אין די נייע בעלזער שול איז מען געמאכט דארטן א שטארקע מקום תורה, איינמאל דער בעלזער רב זאל זיין געזונט איז געקומען דארטן, ער האט געזען אז ס'איז דא אסאך וואס זיצן און לערנען אן רעקלעך, האט געזאגט זימן שחורים ומצא לבנים, די ווייסע העמדער, ער האט געוואלט ס'זאל זיין שווארץ, מען זאל זיצן און לערנען בכובד ראש. על כל פנים, צוריק צו אונזער סוגיא, אז א מענטש האט מזמין געווען שחורים און האט געטראפן לבנים, איז ס'נישט די זעלבע וואס ער האט מזמין געווען, ער האט מזמין געווען יונים לבנים און געטראפן שחורים. אדער, נאך א דוגמא גיט די משנה שניים ומצא שלושה, ער האט צוגעגרייט צוויי, געטראפן דריי, אסורים, אין אלע דריי אופנים איז זיכער אז ס'איז אסור, די גמרא גייט אפילו פרעגן פשיטא, ווייל ער האט נישט צוגעגרייט, ער האט נישט צוגעגרייט און מ'טאר נישט עסן קיין נישט צוגעגרייטע גוזלות, איז ביי די ערשטע צוויי איז בכלל איבערגעביטן, און ביי די לעצטע ציור פון שניים ומצא שלושה איז אדער ס'איז נייע דריי, אדער ס'איז זיכער דא דא איינער וואס האט נישט צוגעגרייט, ער האט דאך נאר צוגעגרייט צוויי, און ער ווייסט נישט וועלכע דאס איז, איז אלע זענען אסור באכילה. זאגט די משנה ווייטער, שלושה ומצא שניים, איז דא קען מען דן זיין, ער האט צוגעגרייט דריי, יעצט איז דא צוויי, איז אפשר איז דאס נייע צוויי, אדער אפשר איינער איז אוועק געגאנגען אבער דאס איז די אלטע צוויי, די משנה זאגט אז דאס איז די אלטע צוויי ומותרים מען מעג עס עסן. נאך א ציור, בתוך הכאן ומצא לפני הכאן, ער האט צוגעגרייט איז דאס געווען אינעווייניג און שפעטער האט עס געטראפן לפני הכאן, אסורים, מיר נעמען אן אז ס'איז נישט די זעלבע, מיר נעמען אז דאס איז אנדערע, ואם אין שם אלא הם הרי אלו מותרים. דאס מיינט אז אויב אין די גאנצע שטח איז נישט דא נאר די, קענען מיר זאגן אז דאס איז די זעלבע יונים, אבער אויב ס'דרייען זיך פול אסאך יונים דא, איז דאס וואס מיר טרעפן לפני הקן, דאס איך האב עס געטראפן אין א צווייטע פלאץ, ס'איז נישט ס'איז נישט די יונים וואס איך האב צוגעגרייט זענען בתוך הקן. ס'זעט אויס אז ס'איז נישט אזוי גרינג אז די יונים זאלן ארויסקומען, און זיי קומען נישט ארויס בחופשיות, ווייל אויב אזוי איז אוודאי דרייט ער זיך לפני הקן. דא האט ער געטראפן עפעס א שינוי, ער האט געטראפן אז ס'איז לפני הקן, בדרך כלל וואלט עס נישט געדארפט זיין אזוי, איז עס אסור. אבער אויב ס'איז נישט דא קיין מציאות פון א אנדערע יונים מיט די גאנצע שטח ארום און ארום, נו, איז עס זיכער אז ס'די איז הרי אלו מותרים. די גמרא רעדט אויף די ערשטע ציור פון די משנה זימן שחורים ומצא לבנים, פרעגט די גמרא פשיטא, ס'איז דאך נישט די וואס ער האט צוגעגרייט, ס'איז קלאר, אמר רבה הכא במאי עסקינן כגון שזימן שחורים ולבנים, נאר יעדע איינע איז געווען אין א צווייטע פלאץ, ס'איז געווען א גרויסע שובך און ס'איז געווען א קן וואס איז מובדל במחיצות, און ס'איז דא העכערע קומות, אזוי אסאך שאפקעלעך אזעלכע, און ער האט צוגעגרייט שחורים אין די שאפקעלע און לבנים אין די, והשקיף ומצא שחורים במקום לבנים ולבנים במקום שחורים, איז ער האט געטראפן ביידע אבער אין אנדערע פלעצער. מהו דתימא הני אינהו נינהו ואתהפוכי אתהפוך, ס'האט זיך פשוט איבערגעדרייט, זיי זענען געגאנגען דא און די אנדערע זענען געגאנגען דא, אבער באמת איז דאס יא די וואס ער האט צוגעגרייט, קא משמע לן דאס ליגט אין אונזער משנה אז מיר זאגען נישט אזוי נאר מיר זאגען הנך וואס ער האט צוגעגרייט אזדו לעלמא זענען אוועק געפלויגן והני אחריני נינהו און מיר לאזען נישט אז ער זאל ער זאל עסן די די גוזלות. זאגט די גמרא ווייטער לימא מסייע ליה לרב חנינא, דאמר רב חנינא רוב וקרוב הולך אחר רוב, אין לא יחפור, אין בבא בתרא האט רב חנינא געזאגט אז ווען איך האב א ספק און איך קען מכריע זיין דעם ספק אבער איך האב צוויי אופנים פון הכרעה, איך האב רוב, אזוי ווי אין גאנצן אין כל התורה כולה, איך האב רוב צדדים, רוב צו אסאך סיבות זאג איך אז מען זאל מכריע זיין לפי די רוב, און אויף פארקערט לעומת זה האב איך קרוב, אז נענטער מחמת א מקום וואס איז נאנט קען ער מכריע זיין וואס איז קרוב, למשל ביי עגלה ערופה זעט מען דעם מציאות פון קרוב, אז איך גיי וואס איז די נענטסטע שטאט, איך זאג ס'איז געקומען פון דארטן, איז ווען איך האב א הכרעה לכאן ולכאן און זיי זענען זיך סותר, וועלכע איז א שטערקערע הכרעה, האט רב חנינא געזאגט אז רוב וקרוב הולך אחר רוב, דארטן זעט מען אז ס'איז אפילו ווען ס'איז דא א קרוב א קרבה מוכחת אף על פי כן גייט מען בתר רוב, דאס איז די חידוש פון רב חנינא. טענה'ט די גמרא לכאורה די משנה איז א ראיה צו רב חנינא, ווייל ווען דער מענטש האט מזמין געווען שחורים ולבנים און ער האט געטראפן שחורים ולבנים נאר אביסעלע ווייטער, איז איך זאג נישט אז ס'איז די, נאר איך זאג אז ס'איז עפו מעלמא. איז עופות מעלמא זענען נישט קרוב, זענען דאך אין א ווייטער פלאץ. די שחורים מיט די לבנים וואס ער האט צוגעגרייט זענען דאך נאנט, ביידע זענען געווען דא אין די שובך. איז אויב איך וועל אננעמען די צד אז דאס איז די וואס ער האט צוגעגרייט, ס'מיינט איך וועל אננעמען די צד אז ס'איז פון די, ס'איז דאך געווען די יונים דא, נעם איך אן אז זיי זענען געקומען פון די נאנטע פלאץ. איי ס'איז דא אסאך אסאך מער יונים נישט אין די נאנטע פלאץ גאר ווייט, וואס דאס הייסט אז ס'איז דא א רוב פון יונים דעלמא, איך האב רוב יונים דעלמא, און מצד שני האב איך אויף דער צד צו אננעמען אז ס'איז די וואס איך האב יא צוגעגרייט, די קרבה העלפט מיר צו, ווייל איך האב צוגעגרייט אז די גוזלות פון דא, ס'איז מסתבר אז ס'איז געקומען פון דא. איז מ'קען זאגן ס'איז מסתבר ס'איז געקומען פון דעלמא ווייל די רוב זאגט אזוי, מ'קען זאגן ס'איז מסתבר ס'איז געקומען פון דא, די קרוב, און מיר זאגן דאך אז מיר נעמען אז ס'איז געקומען מעלמא, איז רוב וקרוב הולך אחר רוב. זאגט די גמרא ס'איז נישט קיין ראיה, כדאמר אביי בדף, הכא נמי בדף. דף מיינט אז ס'איז דא א א ברעט אזא לפני השובך, ס'איז דא בילדער אין אנדערע ספרים וואס די די עופות קענען ארויסגיין דארטן און שפאצירן אזוי. איצט די עיקר נקודה איז אז נישט די עופות וואס איך האב קענען דארטן שפאנצירן, אנדערע יונים בדרך כלל מעלמא דרייען זיך דארטן, וויבאלד אז זיי האבן מורא אריינצוגיין אין די שובך, רש"י זאגט אז ס'איז דא די שארפע יונים, יראים להיכנס לקן, מפני שאותן שבקן מגרשים את כל הבא עליהם, די יונים שבקן ווארפן זיי ארויס פון דא, איז דא אויף די דף דרייען זיך יונים דעלמא, ווייל ס'איז דא דא א דף, קומט אויס אז די יונים דעלמא האבן נישט נאר די מעלה פון רוב, זיי האבן אויך די מעלה פון קרוב, דא איז האט זיך געדרייט יונים דעלמא, איז די יונים דעלמא האבן די מעלה פון רוב און קרוב, די יונים פון די שובכות האבן נאר קרוב, נו, דאס איז די סיבה איך גיי טאקע בתר די יונים דעלמא, איך האב נישט קיין סיבה אז איך זאל נישט גיין בתר זיי. ביידע זענען קרוב און איך האב א רוב, איז דער רוב איז מכריע. זאגט די גמרא ווייטער, שניים ומצא שלושה אסורים, אז מ'האט געטראפן נאך איינע טאר מען נישט עסן קיין איינע פון די גוזלות, און מ'האט שוין פריער מסביר געווען ממה נפשך, אי אחריני נינהו, אויב אלע דריי זענען אנדערע, נו, הא אחריני נינהו, ס'איז נישט צוגעגרייטע, ואי לא אחריני נינהו הא איכא חד דמערב בהו, איינע פון זיי איז זיכער נישט צוגעגרייט און איך ווייס נישט וועלכע, קען איך זיי נישט עסן. שלושה ומצא שניים מותרים. מאי טעמא פרעגט די גמרא, אז דא באופן דע קען איך תולה זיין לקולא, ווייל איך זאג אז הני אינהו נינהו די צוויי זענען איבערגעבליבן דאס זענען די וואס ער האט צוגעגרייט, וחד מינייהו אזל לעלמא, אזוי איז די איינציגסטע פשט אין די משנה, פרעגט די גמרא לימא מתניתין רבי היא ולא רבנן, זאל מען זאגן ס'גייט ווי רבי נישט ווי די רבנן, מיר זעהן באלד א ברייתא וואס רבי מיט רבנן דינגען זיך ביי אזא סארט ציור, אבער דא האט א רש"י אין סוגריים אז די קשיא פון לימא רבי ולא רבנן האט געמיינט שטארקער ווי דעם. אז בדרך כלל פסק'נט מען ווי א סתם משנה וואלט די דין געדארפט זיין אזוי ווי די משנה ביי אונז ווייל ס'איז א סתמא, אבער די מחלוקת באלד וועלן מיר זען רבי דינגט זיך מיט די חכמים וואס דארטן דארף אויסקומען אז הלכה איז אזוי ווי די חכמים אבער פסק'ען נישט ווי רבי ווען ער דינגט זיך מיט א רבים, איז די גמרא'ס קשיא איז אויב אונזער משנה שטימט נאר אזוי ווי רבי איז דא א סתירה הלכתא אהלכתא מ'וועט פסק'ענען ווי די משנה ווייל ס'איז סתמא צו מ'וועט פסק'ענען ווי דארטן וואס דאס דארטן גייט מיט די חכמים. וואו איז די ברייתא? דא א ברייתא אזוי, דתניא הניח מנה, איינער האט אוועקגעלייגט א מנה פון מעות מעשר שני אין א תיבה אין א פושקע, ומצא מאתים, פששש, דער אייבערשטער האט אים ליב, ער האט געטראפן 200 דארטן, איז ער ווייסט אבער נישט וואס וואס איז דא דאס, איז מעות מעשר שני, איז מעות חולין, איז חולין ומעשר שני מעורבין זה בזה, דברי רבי. רבי לערנט אז איך נעם אן אז די מעשר שני וואס ער האט דארטן געהאט איז געבליבן, און ס'איז דא נאך איינע פון חולין, איז איך ווייס טאקע נישט וועלכע איז וועלכע, דארף איך נעמען איינע פון זיי און אז כ'זאל נעמען א מעשר שני, אויב ס'איז דא א מנה וואס איז בעסער, אמאליגע צייטן איז געווען פון זילבער דאס געווען מער שייך, איז דארף איך נעמען א יפה שבהם און איך זאג אז דאס איז מעשר שני איז גוט, אויב די אנדערע מעשר שני בין איך עס מחלל אויף די און די בעסערע נעמט אויף מעשר שני, די אנדערע איז חולין. חכמים אומרים אבער, די חכמים דינגען זיך מיט רבי, החכמים אומרים הכל חולין, אלעס איז חולין, די סיבה איז וויבאלד ער האט נישט געטראפן אזוי ווי ער האט עס אוועקגעלייגט, זענען זיי תולה לקולא און זיי זאגן, איינער איז דא געווען און האט גענומען די ערשטע, עס געלייגט אין א אנדערע פלאץ, און ער האט געלייגט דא, און די ביידע זענען נייע, און די סברא וואס די חכמים בויען זיך אויף דעם איז, ווייל אין אדם מניח מעות חולין ומעות מעשר ביחד, דאס איז די סברא פון די חכמים, א מענטש לייגט נישט אוועק, איז איינער האט זיך דא, איינער דא געווען, עפעס איז געווען דא, איז מסתם האט מען צוגענומען און אלעס איז חולין און מען קען תולה זיין אויף דעם. איז דאס איז נישט אונזער ציור, ווייל אונז האבן גערעדט שלושה ומצא שניים, און דא רעדט מען ווען איינער האט געטראפן מער ווי ער האט געלייגט, די עיקר וואס איז אונז נוגע איז די המשך. דארטן רעדט מען ווען הניח מאתים ומצא מנה, איז ער האט געטראפן נאר איינע, וואס דאס איז דומה צו אונזער משנה וואס ער האט געלייגט דריי, איינע איז איינע איז אוועק געגאנגען, איינע איז נישט דא דא, איך ווייס נישט וואס איז געשען. איז דא אויך מנה מונח ומנה מוטל דברי רבי, רבי לערנט אז איך נעם אן אז די איינע וואס איז געבליבן איז די אלטע פון פריער, וחכמים אומרים הכל חולין, ווייל חכמים זאגן איינער האט דא עפעס צוגענומען, ריכטיג, ווייל ס'איז מ'האט צוגענומען איינע, אויב ביידע זענען איינע פון מעשר שני, ווער האט עס צוגענומען? מעות קענען דאך נישט גיין אליין, מ'וועט באלד זען אין די גמרא, איז א מענטש האט דאס דאס צוגענומען, וואס האט ער געטון מיט דעם? ער האט עס ארויפגענומען אין ירושלים, דאס טוט מיט מעשר שני געלט. איז אויב ער האט גענומען איינע האט ער זיכער גענומען די צווייטע, ס'איז קיין פשט אז ער האט גענומען איינע איז ארויפגעגאנגען צו ירושלים מיט איינע, צוליב דעם זאגן די חכמים, ער האט גענומען ביידע און האט אוועקגעלייגט די אנדערע געלט, מסתמא איז דאס אין חולין, קענסט אננעמען אז ס'איז חולין, ווייל ווייל ער וואלט נישט ער וואלט נישט גענומען נאר איינע. שוין. איז ער זאגט אז קען זיין ס'איז געווען די מענטש האט פארגעסן, בכל אופן די חכמים זאגן לקולא אלעס איז חולין. איז פרעגט די גמרא, לכאורה ס'איז די זעלבע מחלוקת, אין אונזער משנה רעדט מען וועגן איינער האט מען צוגענומען פון דא, איז אז איינער האט צוגענומען איינער פון דא, מסתמא וואלט ער גענומען אלע, אזוי האט די גמרא געהאלטן איצטער, איז לויט רבי זאג איך ניין, אלעס איז געבליבן, דער וואס איז נישט דא איז נישט דא, לויט די חכמים האט זיך אלעס איבערגעביטן, איז אויב אונזער שיטה, און אין די משנה שטייט אז דער וואס איז געבליבן איז די אלטע, ס'גייט ווי רבי, זאגט די גמרא ניין, אפילו תימא רבנן, הא איתמר עלה רבי יוחנן ורבי אלעזר נמי תרוייהו שאני גוזלות הואיל ועשויין לדעתו. די גמרא זאגט, ניין ס'איז דא א גרויסע חילוק, גוזלות קען מען זאגן אז איינע איז געבליבן און איינע איז געגאנגען ווי רבי האט געזאגט, ווייל עשויין לדעתו, יעדע איינע האט אייגענע פיס און ס'קען טאנצן און ארויסלויפן און אריינלויפן, ולכן האט רבי דארטן געזאגט, ולכן אין אונזער משנה הייסט דאס, ולכן אין אונזער משנה זאגן מיר אז איינע איז אוועקגעגאנגען, אבער ביי א מנה איז דאך נישט אוועקגעגאנגען פון זיך אליין. פאר דעם האלטן די חכמים אז ביידע האט מען צוגענומען ווייל דער מענטש האט עס צוגענומען האט עס מסתמא גענומען ערגעץ. איז די גמרא זאגט אז באמת אונז גייען ווי די חכמים, די חכמים זענען מודה ביי גוזלות ווייל מסתמא איינער איז אוועקגעגאנגען מיט די אייגענע פיס. פרעגט די גמרא, רבי יוחנן ורבי אלעזר דארפן צוקומען צו די תשובה ולמה לי לשנויי עלה שאני גוזלות הואיל ועשויין לדדות, וואס דארפן זיי צוקומען צו די תשובה? והא איתמר עלה, מיר האבן דאך געלערנט סיי ווי סיי אויף יענע ברייתא דההיא, רבי יוחנן ורבי אלעזר האבן געהאט א מחלוקת בביעור המחלוקת רבי ורבנן, און דארטן האבן זיי געזאגט א שיינע א אוקימתא ווען איז די מחלוקת רבי ורבנן, וואס לפי דעם קען זיין מיר דארפן בכלל נישט צוקומען צו די תשובה, איז די גמרא זאגט, רבי יוחנן ורבי אלעזר האבן זיך געדונגען חד אמר בשני כיסין מחלוקת, אבל בכיס אחד דברי הכל חולין, וחד אמר בכיס אחד מחלוקת אבל בשני כיסין דברי הכל מנה מונח ומנה מוטל. דאס מיינט אזוי, די ערשטע די ערשטע עס שטייט נישט ווער האלט וואס, רבי יוחנן ורבי אלעזר, אבער איינער האט געהאלטן אז די גאנצע מחלוקת איז בשני כיסין, נאר דעמאלט האלט רבי אז ס'פאסט צו זאגן איינער האט מען איבערגעלאזט און איינער האט מען גענומען. ביי איין כיס איז זיכער נישט מסתבר אז איינער האט אויפגעעפנט דעם כיס, גענומען איינע און געלאזט די צווייטע, ניין, אויף אזוי ווייט האלט נישט רבי, און דאס איז די סיבה וואס רבי האט געהאלטן אז דברי הכל חולין. אלץ איז חולין. רבי איז מסכים צו די סברא פון די חכמים אז איינער האט גענומען ביידע, און די נייע מנה וואס איז דא דא, דאס איז חולין. וחד אמר. ניין, בכיסא אחד מחלוקת, און דארט האבן די חכמים געהאלטן אז מסתם האט ער גענומען ביידע, אבער בשני כיסין וואס איז צוויי אפגעטיילטע זאכן, איז חכמים מודה צו רבי אז דברי הכל מנה מונח ומנה מוטל ווייל ס'איז צוויי עקסטערע זאכן. איצטער גוזלות איז אזוי ווי צוויי כיסין ווייל ס'איז צוויי עקסטערע זאכן, ס'איז נישט אין איין זאך, איז די גמרא מסביר די קשיא, בשלמא למאן דאמר בשני כיסין מחלוקת, אויב מ'וועט לערנען ווי די גאנג אדער רבי יוחנן אדער רבי אלעזר, אבער מ'וועט לערנען ווי די גאנג אז זיי דינגען זיך ביי שני כיסין. און ס'איז דא א מחלוקת פון רבי און רבנן, און רבנן האלטן אז אפילו ביי שני כיסין האט זיכער דער מענטש גענומען ביידע. איז ביי צוויי גוזלות שטייט אין אונזער משנה אז נאר איינע איז אוועק געגאנגען, היינו דאיצטריכן שינוי, האט מען געדארפט ענטפערן ווי פריער הכא שאני ווייל גוזלות היו עשויין להידבק. זייער געשמאק. אבער אלא למאן דאמר בכיס אחד מחלוקת, אבל בשני כיסין, דברי הכל מנה מונח ומנה מוטל, דאס מיינט אז ס'איז דאך דא א שיטה וואס האט מסביר געווען אז ווען ס'איז צוויי אפגעטיילטע זאכן וואס זענען נישט אין אין א ארנב, נאר ס'איז צוויי זאכן וואס איינע ליגט לעבן די צווייטע, איז סיי ווי סיי ס'איז נישט געווען קיין מחלוקת, אלע זענען מסכים אז אפילו אויב א מענטש האט צוגערירט דא, זאגן מיר אז ער האט גענומען נאר איינע און די אנדערע איז געבליבן, אפילו חכמים, איז השתא למה לי לשנויי עלה, וואס דארפסטו זאגן א חילוק אז גוזלות זענען נדדות און זיי גייען פון זיך אליין, אמרת בשני כיסין לא פליגי, דו זאגסט דאך אז לכולי עלמא ביי שני כיסין איז מנה אחד מונח מנה מוטל, איז זייער געשמאק, אלע זענען מסכים אזוי ווי אונזער משנה, ס'איז גארנישט דא קיין מחלוקת לגבי דעם, ווייל שני כיסין מיט שני גוזלות איז די זעלבע זאך. אמר רב אשי, פארוואס האט מען געדארפט צוקומען צו א תשובה? האט רב אשי געזאגט, איך וועל דיר מסביר זיין, דער וואס האט געלערנט אז בכיס אחד מחלוקת, האט נישט געלערנט אז ס'איז באמת כיס אחד, נאר ער האט געלערנט הכא בגוזלות מקושרים וכיסין מקושרים עסקינן, דאס מיינט אז די משנה ביי אונז וועט רעדן ביי אלע סארטן גוזלות וואס ער האט צוגעגרייט, כולל אויב ס'האט געהאט אזא סארט קשר אויף די פיס וואס זענען געווען צוגעטשעפעט איינע צו די צווייטע. די ברייתא דארטן וואס איינער פון די אמוראים האט עס מסביר געווען אז ס'רעדט בכיס אחד, רעדט באופן וואס איז נישט געווען בכיס אחד, ס'איז געווען צוויי כיסים, ס'איז געווען צוגעטשעפעט איינע צו די צווייטע, און דאס האט ער אנגערופן אז דארטן איז די מחלוקת, און ער האט געזאגט אז די שני כיסים ווען יענע, ס'הייסט יענע שיטה האלט אז ווען מ'זאגט שני כיסים מיינט מען וואס זענען מנותק איינע פון די צווייטע. קומט אויס אז למעשה איז עס די זעלבע אופן, דאס מיינט אז ביי אונז רעדט מען ווען ס'איז צוגעטשעפעט איינע צו די צווייטע, צוויי גוזלות, און דארטן רעדט מען בכיס אחד, אבער ס'איז נישט באמת כיס אחד, ס'איז שני כיסים זענען צוגעטשעפעט איינע צו די צווייטע. איז למעשה קומט בגוזלות מקושרים וכיסין מקושרים עסקינן, איז למעשה קומט עס א קשיא. אין אונזער משנה שטייט אז מען קען אננעמען אז איינער איז געבליבן און איינער איז געגאנגען, און דארטן שטייט בדעת חכמים אז מיר נעמען אן אז ביידע זענען אוועק געגאנגען, ביידע מנים זענען זענען נייע, און ולכן דארף מען ענטפערן די תשובה, פירט אויס די גמרא, ולכן דארף מען ענטפערן די תשובה אז גוזלות מנתחי אהדדי, כיסין לא מנתחי אהדדי. איז ביי גוזלות איז איינע איז די מדדה איז דא פארטייטשט זיך אין א נייע אופן אז ער שפרינגט און טאנצט ביז ער טשעפעט זיך אפ איינע פון די צווייטע, מה שאין כן כיסין איז א זאך וואס איז א רואיגע זאך און ס'איז טאנצט נישט אליין איז לא מנתחי אהדדי. מ'האט געדארפט צוקומען צו די תשובה ווייל אפילו לויט די שיטה אז בכיס אחד מחלוקת זעהט מען אז ס'איז פונקט די זעלבע ציור ווי דא ביידע רעדט זיך מקושרים. דאס איז די גמרא'ס תשובה. די גמרא פירט אויס יעצט אז מיר האבן געזאגט אז די מחלוקת איז געווען בכיסין מקושרים, און דאס איז די סיבה פון די חכמים אז זיי גענומען ביידע, איז לכאורה פרעגט זיך א קשיא אויף רבי, וואס א סברא איז דא אז מען זאל זאגן מנה אחד מונח מנה אחד מוטל, ס'איז דאך געווען צוגעטשעפעט, און איין כיס קען זיך דאך נישט פון זיך אליינס אפטשעפענען, רבי האט געהאלטן אז דער מענטש איז געגאנגען און עס בדווקא אפגעטשעפעט, ס'איז דאך נישט מסתבר, ס'איז פונקט אזוי ווי כיס אחד ממש. זאגט די גמרא, רבי אמר לך, כיסין נמי זימנין דמתעקל כיסייהו. די לעצטע צוויי ווערטער דף י"א עמוד א', מתעקל כיסייהו מיינט ס'קען זיך מתפרק זיין פון זיך אליינס דעם קשר, און דער וואס איז געקומען דאס נעמען קען זיין האט שוין געטראפען אז ס'איז לא מקושרים און האט גענומען איינער איז געגאנגען, רש"י'ס לשון איז חטף אחד והלך לו ער איז געקומען גיכערהייט, איז רבי האט געהאלטן אז ביי כיסין קען אויך זיין אז מתעקל כיסייהו, האט ער געהאלטן אז ס'איז דומה צו גוזלות אז ס'קען זיך פון זיך אליינס אפטשעפענען און באמת איז איינע געבליבן די אלטע. ס'גוט אפשטעלן דארט.